Къэзанокъуэ Жэбагъы ефэндыр зэрытригъэкӏар. Еуэри, Къэзанокъуэ Жэбагъы и зэманым ефэндыжь гуэр тетт илъэсищэм нэсауэ. Ефэндыжь тетым къуажэм нэмэз щаригъэщӏкӏэ щыуэ хъуащ. Тэмэму хуемыгъэщӏу, къыкӏэрыхуу, цӏыхухэр игъэтхьэусыхэу. Ди ӏуэхур тэмэм хъужыркъым, дунейм дауэ тщӏыну? жаӏэурэ абы щӏэгупсысу, трагъэкӏыну езым ямыкъарууэ. Ефэндыр къару зиӏэу щытахэм ящыщт, зылъэкӏыу щытахэм къахэкӏати, трагъэкӏыну е тепсэлъыхьыну щышынэхэрт. Ар Къэзанокъуэ Жэбагъы зэхех. А ӏуэхур щызэхихым жеӏэ: Зыкӏи и зэран къывэмыкӏыу, зыми зэран хуэмыхъуу, езыр къывэлъэӏуу сэ тезгъэкӏынщ, жери. Хьэуэ, и гугъу умыщӏ, жаӏэ жэмыхьэтым. Зэран къыпхуэхъунщ. Дэ чэнджэщэгъуу диӏэр уэращ. Сыт ищӏыс ӏуэху къытлъыкъуэкӏми, уэращ дэ дызыщыгугъыу диӏэр. Уэ абы зыгуэр къуищӏэу щытмэ, дэ дунэхъуащ. Хьэуэ, зырикӏ къызимыщӏэфу, езыр сытевгъэкӏ жиӏэу къывэлъэӏуу тезгъэкӏынщ. Нтӏэ, уи уз укӏуэд, тхузэфӏэгъэкӏ а ӏуэхур, жари жэмыхьэтыр акъылэгъу мэхъу. Арати, Къэзанокъуэ Жэбагъы ӏуэхум иужь йохьэ. Махуэ гуэрым макӏуэ ефэндым я деж. Макӏуэри, Сэламун хьэлейкум, жери бгъэдохьэ. Уалейкум сэлам, еблагъэ тӏу, къыжреӏэ ефэндым. Лӏо, щхьэ укъысхуэкӏуа? Гузэвэгъуэкӏэ сыкъыпхуэкӏуащ, ефэнды, къыздэӏэпыкъу, жеӏэ Жэбагъы. Къуажэм уранэхъыщхьэщ, ураефэндыщ, щӏэныгъэ убгъэдэлъщ, ягъэ кӏынкъым, къыздэӏэпыкъу. Сыт къэхъуар зищӏысыр? Зищӏысращ. Абрэдж гуп ди дежкӏэ блэкӏырти, ныдыхьэщ аби си пщэм къралъхьащ. Дэ упщӏэ зыкъом удотри, къэдгъэзэжыхукӏэ ди упщӏэхэм я жэуапыр бгъэхьэзыррэ тэмэму къыджомыӏэжу щытмэ, удукӏынущ, жари. Сыт хуэдэ упщӏэ, тӏу, къызэроупщӏыну жыхуаӏар? жи ефэндым. Сэ къызэрызэупщӏыну жыхуаӏахэр чыцӏ, пщӏы, дыгъужь, тӏощӏ, аслъэн, плӏыщӏ, къаплъэн, хыщӏ, жыг пщӏащэ, пщӏей, джэдыкӏищэ. Абы и жэуапыр бгъэхьэзырауэ дыкъримыхьэлӏэжмэ, уӏукӏащ, къызжаӏащ. Нтӏэ, хъунщ. Уэ сыт хуэдэу ар езыр къызэрыбгурыӏуэр? жери ефэндыр къоупщӏыжыр Къэзанокъуэ Жэбагъым. Сэ ар къызгурыӏуэмэ, уи дей сыкъакӏуэрэт, жеӏэ. Хьэуэ, зыгуэр жыӏэ, итӏанэ сэри схузэфӏэкӏыр хэслъхьэнщ, жи ефэндым. Атӏэ, сэ къызгурыӏуэращ. Щӏалэр илъэсипщӏым щитым дей чыцӏым хуэдэщ. Дыгъужь тӏощӏ жыхуиӏэр сыт? Щӏалэр илъэс тӏощӏ хъуа нэужькӏэ дыгъужь тӏощӏым хуэдэщ, жи. Атӏэ, аслъэн плӏыщӏ. Сыт абы къикӏыр? Лӏыр илъэс плӏыщӏ хъуа нэужькӏэ ӏуэху бгъэдэбгъэувэ хъуну и акъылыр тӏысауэ, лӏы хъуауэ аращ. Къаплъэн хыщӏ жиӏэмэ-щэ? Лӏыр илъэс хыщӏ хъухукӏэ и акъылым хохъуэ, и узыншагъэри иӏыгъыурэ макӏуэ. Илъэс хыщӏым ебэкъуа нэужькӏэ кӏэригъэхурэ, кӏэригъэхурэ кӏуэнущ, жеӏэ. Жыг пщӏащэ пщӏей жыхуиӏэр сыт-тӏэ? Жыг пщӏащэ пщӏей жыхуиӏэр лӏыр илъэс пщӏей хъуамэ, бжьыхьэм дей жыг пщӏащэр къызэрыпыхужым хуэдэу къыпыхужу аращ. Зыми хуэмыфӏыжу, бгъэдэлъа и акъылри ныкъуэ хъууэ, езыри щыгъупщэх хъууэ аращ. Джэдыкӏищэ жыхуиӏэр сыт? Джэдыкӏищэр зищӏысыр зы джэдыр кӏэцӏурэ джэдыкӏищэм нигъэса нэужькӏэ, япэ дыдэ къикӏэцӏа джэдыкӏэр шкӏумпӏ мэхъу. Абы ебгъажьэу къуртым щӏумылъхьэу щыбгъэлъмэ, зы мыхьэнэи иӏэжкъым. Аращ сэ къызэрызгурыӏуэр, жиӏащ. Хъунщ-тӏэ, сэри хэслъхьэнщ абы зыгуэр, жи ефэндым. Къэзанокъуэ Жэбагъы къыдегъэзыкӏыж аби, къокӏуэж. Къокӏуэжри, пщэдджыжьым макӏуэ мэжджытми, ефэндыр къакӏуэркъым. Гуващ нэхъ ӏеижу. Мыр иджыри къэкӏуакъым, иджы гуэрым нэмэзым дыкъыкӏэроху, жэмыхьэтыр гузавэу зэхэту къос ефэндыр. Къос, къахохьэ аби, сэлам къарех. Е гъуэгу махуэрэ, иджыри нэхъ угуваи, дыкъыкӏэрыхуащ нэмэзым, жаӏэ жэмыхьэтым. Иджырикӏ фэзгъэщӏынукъым, адрей къэнахэри къызэхуэфшэс, жэуап къитащ. Абдей жэмыхьэтым зралъэфыхьурэ заӏэжьэрти, фи фӏэщ мыхъуу ара? Феуэ, къызэхуэфшэс зыри къэвмыгъанэу. Хегъыхьэр аби, цӏыхухэр псори къызэхуашэс. Уа, жэмыхьэт, жи ефэндым. Сыт? Сэ сыт хуэдэу щытмикӏ, иджыри къэсыхукӏэ сыфхуэлэжьащ схузэфӏэкӏым хуэдизкӏэ. Иджы сэ схузэфӏэкӏыжынукъым дяпэкӏи фэ фызыхуейр ефэндыуэ вгъэув, нобэ щыщӏэдзауэ сэ сылэжьэжыркъым, жери ефэндыр езыр токӏ, зыми гукъанэ хуимыщӏу. Арати, Жэбагъы ефэндыуэ трагъэувэ, хьэуи жиӏакъым, цӏыхури щӏегъуэжакъым.